Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons voir ensemble l'activité d'évaluation concernant la conjugaison. Dans l'infinitif est le groupe de chaque verbe en gras. غادي نعطيو l'infinitif والمجموعة ديال كل فعل اللي مكتوب لنا en gras هكا بخط واضح. Il a besoin de ses gants pour désinfecter la plaie. يعني يحتاج القفازات ديالو باش يعقم الجرح ديالو. فين هو le verbe عندنا اللي هنا en gras؟ عندنا هو a. شنو هو l'infinitif ديالو؟ هي avoir، يعني قبل ما يتصرف l'infinitif. ونقولوا le groupe ديالو avoir. شنو le groupe ديالو؟ قلنا c'est un auxiliaire، يعني فعل مساعد. صافي، غادي تقدني هنا. صافي، c'est un auxiliaire. Nous offrons des médicaments auxiliaires. هنا I، نسيت I، I R، auxiliaire يعني فعل مساعد. Nous offrons des médicaments aux démunis، يعني كنقدمو كنهديو الأدوية يعني الفقراء. هنا le verbe عندنا هو offrir. Le verbe offrir، هذا c'est un verbe de quel groupe؟ كيتسالى ب IR، mais في la conjugaison ديالو واش كيتصرف بحال finir ولا لا؟ كنقولو j'offre، tu offres، il offre، nous offrons، vous offrez، ils offrent، يعني c'est un verbe du troisième groupe. كان كيتصرف لنا بحال finir، غنديرو nous بحال nous finissons، كتسمع داك s، داك le son s، غادي يكون c'est un verbe du deuxième groupe. هذا c'est un verbe du troisième groupe، مجموعة الثالثة. يعني ماشي كاع الافعال اللي كيتسالاو qui se terminent par IR راهم ce sont des verbes de deuxième groupe. خصكم تعرفوا القاعدة اللي déjà قلت لكم. Il lui souhaite un bon rétablissement، يعني كيتمناو له واحد الشفاء عاجل باش يبرا، كيتمناو له الشفاء. شنو هو le verbe عندنا هنا؟ هو souhaiter، l'infinitif ديالو هو souhaiter. هذا c'est un verbe de quel groupe؟ Très bien, du premier groupe. Il se termine par ER. المجموعة الأولى. Pour quelle raison faut-il être propre؟ يعني شنو السبب باش شنو هي الأسباب باش نكونوا، يعني من أجلها نكونوا نظافين؟ شنو هي الأسباب باش نكونوا نظيفين؟ يعني باش نبقاو بصحة جيدة. شنو هو le verbe عندنا هنا؟ Faut. C'est quel est son infinitif؟ Falloir. هذا c'est un verbe du troisième groupe. C'est un verbe irrégulier. Tu agis convenablement contre l'épidémie. يعني كتتصرف، يعني tu agis، يعني ردة الفعل ديالك كتكون جيدة contre l'épidémie. شنو هو le verbe عندنا هنا؟ هو agir. C'est un verbe de quel groupe؟ Deuxième groupe. المجموعة الثانية. كنصرفوه كنسمعو فيه nous agissons، vous agissez. صافي، بحال finir. Votre régime est strict، يعني الحمية ديالك صارمة. Vous perdez beaucoup de poids. عندنا هنا deux verbes، عندنا هذا est وعندنا perdez. الأول عندنا هو être، قلنا c'est un auxiliaire يعني مساعد. هذا الثاني عندنا هو perdre، يفقد. C'est un verbe du troisième groupe. صافي، دابا la phrase G. On suit les consignes du médecin à la lettre، يعني كنتبعوا النصائح ديال الطبيب ديالنا بالحرف. شنو هو le verbe عندنا هنا؟ هو suit. Son infinitif c'est suivre. C'est un verbe de quel groupe؟ Troisième groupe. Conjugue les verbes au conditionnel présent. بحال comme un rappel، قلنا شنو هو conditionnel présent، كنحصلو عليه. On le forme à partir du radical du futur. plus les terminaisons de l'imparfait. صافي، هكا كنحصلوا على le conditionnel présent. Si tu n'étais pas gourmande، يعني ما كنتيش يعني gourmande، يعني شي وحده اللي كتاكل بزاف، tu ne le verbe être pas malade، ما غاديش تكوني مريضه. Si tu n'étais pas malade، tu ne serais pas malade. Très bien. انا هنايا، puisque l'espace ما عنديش، غنكتب لكم juste la phrase اللي فيها le verbe. صافي، وانتم غادي ملي غتجيو تكتبوا في les cahiers ديالكم، غتكتبوا la phrase complète، تبداو من الاول، si tu n'étais pas malade، وديروا virgule، وعاد تزيدوا هذه اللي غنكتب لكم انا. صافي، tu ne serais pas malade. Voilà le verbe. Entre parenthèses. Le verbe être، عندنا vous disponible demain، غتكونوا disponible، يعني تكونوا يعني متواجدين غدا. شنو هي le verbe؟ Vous، عندنا la personne هي vous، غنديرو seriez، ياك؟ IEZ، les terminaisons de l'imparfait، IEZ et le radical du futur. Seriez-vous disponible demain؟ يعني واش غادي تكونوا يعني disponible، يعني خاوي، ما عندك حتى حاجه، ما عندكش شي engagement ولا un empêchement ولا. صافي، seriez-vous disponible demain؟ La phrase suivante: si nous faisions plus d'efforts، nous le verbe préserver notre santé. وكان درنا يعني مجهودات اكثر، غنحافظوا على الصحه ديالنا. شنو هو le verbe اللي خصنا نصرفوه؟ هو préserver. غنديروه، قلنا في le conditionnel، قلنا نحتفظوا ب le radical du futur ونزيدو عليهم les terminaisons de l'imparfait. والقاعده ديال les verbes du premier groupe و deuxième groupe، باش نديرو ال conditionnel كنحافظوا عليه كما هو. دابا هذا préserver غنخليوه كما هو وغنزيدو عليه les terminaisons de l'imparfait. صافي، nous، حتى هنايا ما غاديش نكتب لكم هادي، نتوما تتكتبوها، انا غنكتب لكم غير la phrase ديال le verbe. Nous préserver، شتي كتكتب ملي يكون عندك verbe premier ولا deuxième groupe، كتكتبو كيما هو، وشنو كتزيد له؟ كتزيد له terminaisons de l'imparfait مع la personne اللي عندك. هنا عندنا nous، شنو غنزيدو؟ ions، nous préserverions. صافي، كذلك بالنسبه les verbes du deuxième groupe، باش كتجيكم ساهله، يعني خصكم تعقلوا عليها وصافي. Je consolide mes acquis, classe les verbes suivants selon leur groupe et conjugue un verbe de chaque groupe au présent et au conditionnel avec un pronom de ton choix. يعني عطينا هنا des verbes هادو، ياك؟ حنا غنكلاسيوهم على حساب شنو؟ على حساب le groupe، يعني premier groupe غنديروها في بلاصتها، deuxième groupe، troisième groupe، ياك؟ وغادي نصرفوهم. هاد بحال دابا le verbe être، مره غنصرفوه في le présent ومره غنصرفوه في ال conditionnel présent مع الضمير اللي بغينا حنا نختارو. حنا اللي هما ما فارضينش علينا هنا شي pronom، حنا غنختارو soit je، tu، il، vous، اللي بغيتو. صافي، هنا بدينا ب auxiliaire. شنو هو هنايا الفعل اللي كنعتبروه auxiliaire؟ هو être. صافي، غنكتبو هنايا être، c'est un auxiliaire. دابا غادي نصرفوه في le présent. يلا اختاروا معايا شي، هنا ما غاديش تقدني، غنكتب هنايا présent الفوق. صافي، هنا présent، غنصرفو في ال présent، وعاد غادي نجي هنايا حداه ندير هكا، وهنا غندير conditionnel présent. صافي، هذه l'abréviation ديال conditionnel présent. يلا نصرفوه في le présent. شنو غنختارو؟ شي personne اللي بغيتو، je، tu، il. شنو غنديرو؟ Il est، نديرو il في le présent، كنقولو il est، ياك؟ في le conditionnel présent شنو قلنا؟ كنديرو le radical du futur ونزيدو عليها les terminaisons ديال l'imparfait. غنديرو il serait، ياك؟ ait. ال verbe اللي عندنا ديال premier groupe شنو هو؟ Guérir، la deuxième groupe هذا transformer، هذا c'est un verbe du premier groupe. غادي نكتبو هنايا transformer، ياك؟ حنا كتبنا في premier groupe. دابا غادي نصرفوه في le présent. نختارو شي personne، غنديرو tu transformes par exemple. Tu transformes، تحول. صافي، هذا le présent. دابا غنديرو conditionnel présent. شنو غنديرو؟ Tu، قلنا les verbes du premier groupe كنحتفظوا بهم كيما هما. غنكتبوا بعدا transformer ياك à l'infinitif. شنو غنزيدو له؟ Les terminaisons. Tu، شنو هما les terminaisons ديال tu في l'imparfait؟ هي AIS. Tu transformerais. دابا غادي ندوزو le verbe suivant. شنو عندنا؟ Guérir. Guérir هذا c'est un verbe de deuxième groupe. غادي نجيو نكتبوه هنايا. صافي، guérir. دابا غادي نصرفوه، غادي نديرو présent هنايا. غنختارو une personne. شنو غنديرو؟ Nous guérissons ياك le présent. غنديرو conditionnel présent. شنو قلنا؟ كنكتبو le verbe tel qu'il est ياك. Nous guérir، غنكتب guérir ياك puisque c'est un verbe de deuxième groupe. غادي تزيد له les terminaisons. Nous guéririons، IONS ياك. فين وصلنا دابا؟ درنا guérir، transformer، بقات لنا prendre. Prendre c'est un verbe de quel groupe؟ Prendre c'est un verbe du troisième groupe. غنكتبوها هنايا prendre ياك. غنصرفوه في ال présent مع شي personne de notre choix. شنو غادي نديرو la personne؟ غنديرو par exemple je prends. Je prends DS. غادي نجيو نصرفوه في le conditionnel présent. Conditionnel présent شنو غنديرو؟ Je prendrai، AIS، je prendrai. صافي، شنو بقى لنا؟ شي verbe واحد اخر بقات لنا chanter. Chanter c'est un verbe de quel groupe؟ غادي نكتبوه هنايا مع transformer. C'est un verbe de premier groupe. Chanter ياك، ها هو chanter. غنصرفوه في le présent. غادي نديرو tu، درنا tu هنايا. غنديرو شي personne اخرى، غنديرو vous chantez، EZ، vous chantez. في ال conditionnel présent شنو غنديرو؟ Vous، comme d'habitude نكتبو chanter ياك، وشنو غنزيدو لها؟ Les terminaisons de l'imparfait. Vous chantez، vous شنو كتمشي معاها؟ IEZ، vous chanteriez. صافي، هكا نكونو سالينا les verbes ديالنا بحال هكا. Prendre درناه je prends et je prendrai. صافي، la grille d'auto-évaluation كيما comme d'habitude غادي ديرو تكوشيو la case oui الا خدمتوهم، الا ما خدمتوهمش غديروا la case تكوشيو la case non. صافي، يلا mes chers élèves، à la prochaine séance ان شاء الله.